In recent years, a growing number of Turks have become more interested in learning the Chinese language, with many attending classes in Turkey's financial and cultural hub Istanbul and the capital city of Ankara. Çince'nin değeri, Çin'le ticaretin değeri çok ciddi oranda arttı Türkiye'de. Biz ilan çıkmamaya bile başladık. The Turkish-Chinese Cultural Association was established in 1999. It offered Turkey's first official Chinese lessons to only 3 students. Now over 300 students are attending its courses in 2 Turkish cities and many more online. En zor yanı karakterler. Karakterler çok karmaşık ve telaffuzları biraz zor. Ama onları ezberleyince her şey yerine oturuyor. Çok hevesliler, çok meraklılar çünkü uzak doğudan kültür farklı, dil farklı, düşünceler de farklı. O yüzden oldukça heyecanlı ders olarak katılıyorlar, meraklı olarak. Biz açıkçası Çince'yi Çin kültüründen ayrı değerlendirmiyoruz hiçbir şekilde. Hem eğitimin içindeki programda Çin kültürüyle alakalı şeyler var, konular var. Hem de ayrı özel programlar yapıyoruz.